Hi, enw fi 'di Kelly, dwi'n 44 mlwydd oed, dwi'n byw tu allan i Bangor a dwi'n yr ail flwyddyn o astudio cwrs Nyrsio Oedolion. Blynyddoedd yn ôl pan oedd plant yn fach, o'n i'n gweithio fel cymwrthydd gofal iechyd. Plant sy'n tyfu bellach a mae'n amser i fi wan fynd yn ôl i astudio i fod yn nyrs. Mae Bangor yn brifysgol grêt i astudio, enwedig i fi, dwi'n byw 10 munud i fynd yn lôn, a hefyd mae 'na clybia gwahanol, hyd yn oed i myfyrwyr hŷn fatha fi, mae 'na amryw o betha fedrwch chi ymuno a dim jyst pobl ifanc sydd yna. Mae hefyd ma' nhw'n cynnig i astudio'r cwrs nyrsio ddwyieithog. Dwi 'di llwyddo i gwblhau rywfaint o waith yn Gymraeg. Mae o 'di bod yn sialens ond o'dd lot haws na be' o'n i feddwl. Dydi'r safon o Gymraeg ddim yn gor'o' bod yn berffaith, ddim yn gor'o' bod o safon uchal fel ma' rywun yn meddwl bod o, a 'swn i'n annog rywun i roi tro arni hi. Ma' 'na darlithoedd Cymraeg a ma' 'na gymaint o gefnogaeth dwi 'di ffeindio os 'dach chi isio neud y gwaith yn Gymraeg. Yn bod yn myfyrwyr hŷn, ma' astudio unrhyw gwrs yn dipyn bach o sialens, ond ma' 'na gymaint o gefnogaeth ar gael i chi. Ma' y llyfrgell yna a ma'r darlithwyr eu hunan yn gefnogol iawn. Dwi 'di bod ar 3 lleoliad hyd yn hyn, un mewn ysbyty gymunedol a 2 yn ysbyty Gwynedd, a ma' nhw 'di bod yn amrywiol iawn a dwi wir wedi mwynhau.